Le Pathien kuoma ṭawngṭai. Hmangaitu kan Pathien. Khaw sawt lusun sungkuo kan na. Beidong khuo kan nih. Nang van Pathien chun hung lengin. Kan lungril, kan ngaituona, kan thlarau kuoma nangma thu mi hril a, mi puong pek a, nung pawl thar ding chen i lungsiet ṭhangpuina kan hni che. A insunpui a, pui zana inpakna hla saka khawtlang hienga in umpui lei hin lawmthu kan hril bawk che a. Kan vawizan inhmang dan ding kan ṭhuoituin a zuk tiem ta. Khang po po kan malsawmna hma mi ṭhuoi pek a. I thak, i thutak puongtu ding khawm hi hmang thar bawk ding tiin. Kan hun po po i kuta inkawltir pumin lawmthu hrilin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Vawizan hin Pathien thutak hriltu dinga ruot ei ni ding lai hin, tawite hril met ka nuom a, Pathien thu ni tho si ni mang lo. Thina hi ei tuok hi a harsa khawp el a. Ama khawp el, mihriem hi thi dingin ei ngai thei tak tak naw lungril hi. Setan thilthawtheina a um a. Chun nupa khawm inṭhe dingin ei lungril hi ei phan bek bek naw, kei hung ka lo phan naw a, ka nuhmeiin mi maksan khan rinum ka ti zuol a nih ti hi tuhin ka hriet suok deu deu a. Chun, nakie tai chairman hi lang khan Pathien thu keima tawk tawk an sai kar nasa khawp el a. Thina lusun in a chun thina thu lungngaina dam, a naw le beidongna le thina ei tuor nem thei dan ding hi hang hril kha ka lungrila a um hmasa tak a. Amiruokchu chuong zing lai chun hi Christmas hang hnai ta a, Bethlehem tieng pang hi hei nghal let inla ti hi ngaituona um bawk a. Amiruokchu a tawpna taka ding chun vawizan ni hin ei hril inla ka nuom chu hi, biekin nunghak tlangval lengkhawmna ni leiin, vawisun nia ka hringnun hi Pathienin malsawmna mi pek hi tuia ka de hawn ding a na. Chu chu a hung kir nawk ding a na. Chu hung kir nawk chu nang le kei ei fak ding a na. Chuong tieng pang chu hril inla nuom ka ti khawp el a. Tulai khawvel a changkang ta, khawvel thiemna khawm, varna khawm an kang ta. Hla tak tak mel sang dana mi khawm hmai bula inhmuin biek thei ta. Mihriem ei hriselna a nang naw a, zan sak khawvar ei hawi hma kai. Chu ka sak pe in su bor bor la in ta, vawizana dingin ei program tawp zai hang rel ta ei ta. Zing zan kuoma hmang khan dar ka chenna kan hman hei tumin dak ti chu hma khai. Ei hang hriet khat chu seng sin la. Tu nei renga ni rin ei pa ram zan in ei hung tawp ni ṭawngṭaina pe thei zan a. Ṭawngṭai. Aw Lalpa, Pathien, hmangaitu le mi lungsiettu Lalpa. Nangma remruotna leiin Lalpa hi vawisun khawtlang kohranhai, hi lai hmuna Lalpa kan unauhai ina thina lusun sunpui dingin Lalpa hi vawizan kumin kan lei fe khawm a. Kan hunhai a bul mi ṭanpui a Lalpa a tawp chenhai a Lalpa nangma i thuhai, lahai nangman mi suktlum pek a, tawp thei ta dinga Lalpa, ṭin thei ta dinga nangman i mi ṭhangpui leiin i kuoma lawmthu ka hril che. Vawizana fetuhai hin Lalpa a tlawm elin ang ṭin naw inlang ka hei nuom a. Inpakna hla, i thu dam, hlahai dam Lalpa tam tak kan ei sak a, kan ngaithlak bawk a. Khanghai po po keinia ni le Lalpa, hi inneituhai khawm ni hai sien la Lalpa. A thara chungtieng ngaina kan nei theina dinga, a ri kha liem el lo dinga nangman keini senga mi tu det pek dingin lungsietna ka ngen che a nih. Zing hunhai khawm program kan la nei a, chuonghai khawm chu Lalpa, chawkbuoitu um lo dinga Lalpa, tlung taka hi program, khawsung val upahaiin program an inrung sa hi Lalpa, ral lei dam a naw le, thil dang lei khawma buoina um lova, hmang zo ni thei dingin nangman mi ṭhangpui dingin ka ngen bawk che a nih. Vawizan hi lai hmuna kan hun hmang sunga, i dit naw zawng dam, i ṭha ti naw zawnghai dam ngaituona lungril kan lo nei dam, kan lo hril suok pal a lo um a ni chun lunginsiet taka mi ngaidam dingin, iengkim i ropuina ni dingin chuonghai chu suola inthoka min thlantu Naupa Isu Krista hmingin ka ti che. Amen.